Baba, tunashuka chini ya mamlaka yako, tunashuka chini ya nguvu zako Bwana, ukaweza kutawala kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Baba, tunashuka uinuliwe. Baba, tunashuka uinuliwe. Baba, tunashuka, Baba, tunashuka uinuliwe. Baba, tunashuka
Baba tunashuka uonekane, Baba tunashuka uinuliwe, Baba tunashuka, Baba tunashuka, Baba tunashuka uinuliwe, Haleluya, lebasata rababushia. Umeinuliwa Bwana, sisi tumeshuka na ili wewe Baba wetu uinuliwe. Sisi tumekubali kushuka, Baba wetu wewe uinuliwe. Tunakubali kushuka katika mawazo yetu, katika jina la Yesu uinuliwe. Mtumishi wako Mungu wa majeshi Yohana Mbatizaji aliposikia habari ya Yesu akasema ya kwamba mimi ninakuwa mdogo, ye ainuliwe. I becomes the reason that he may increase. God, we give you praise kwa sifa, heshima na utukufu milele yote. Wewe ni mwema tena wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo. Kia sifa Mwokozi, maana umetuandalia mambo mema, katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Naomba kanisa zote tuweze kusimama. Kama uko na afya mwili na unaweza simama mahali popote ulipo, simama. Kwa jina la Yesu, nasikia sauti yangu. Siku ya Jumapili nikawa naleta neno kuhusu kumwabudu Bwana. Kumwabudu Bwana. Naomba tu, na sijui utatumia maneno gani. Uinue mikono yako juu ya kichwa chako. Kubali tu kufanya hivyo. Uliitwa ufanye hivi na Mungu. It's a sign of surrender. Inua mikono yako miwili juu ya kichwa chako. Kama unasikia sauti yangu, inua tu mikono yako miwili. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana wewe ni mwema. Mwambie kuhusu ukuu wake. Mwambie kuhusu utakatifu wake. Mwambie hakuna mwingine kama yeye. Fungulie moyo wako.
maana hapo ndipo anapata sifa na utukufu. Sisi tumeitwa tumwabudu, wewe umeitwa umwabudu, na anapopata ukimwabudu katika jina la Yesu, kama tulivyoshuhudia siku ya Jumapili, yeye aliponya mahali hapa. As we worshipped him, aliponya wapendwa. Tuliona akiponya migongo, tuliona akiponya mguu. As we worship you Lord, tunakuinulia mikono yetu kusema hatuna mwingine, ni wewe tu. Hata wewe ndiye tunatarajia ukanene nasi jioni ya leo. We give you praise God, we give you praise and glory katika jina la Yesu. La mama sekarababoria, kama unaweza nena na lugha maana umejazwa. Go into tongues. Satarababoshi makata ya baba yande. Utukufu na sifa Bwana ni zako. Tunaomba kanisa liko na nguvu, tunaomba tuwe na kanisa lililo na moto wa Roho Mtakatifu, kanisa hakika ambalo liko full surrendered to you. We give you praise, we give you glory this afternoon. Baba, inapendeza sisi tukuabudu, inapendeza sisi tukuinulia mikono yetu, inapendeza Bwana tukuinue kutoka mioyoni mwetu, na ishara ya kuinua mikono tunasema we surrender. Upokee sifa, pokea utukufu Baba wetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Acha nikuelekeze katika jambo hili. Unajua hakuna gari na asaga na spidi. Gari lolote linapoanza kuondoka linasaga pole pole. Na hivi ndivyo unajua ya kwamba gari limeshika kasi wakati limepata mafuta imeongezwa juu na spidi imeanza kupanda. Na sijui ni kwa nini nimesikia jambo hili katika moyo wangu. Nataka uunganishe mikono yako pole pole tu, pole pole tu, si kwa mbio, si kwa nguvu, pole pole tu. Let the Holy Spirit accelerate your speed katika jina la Yesu. Anza tu pole pole. Anza tu pole pole. And let the Holy Spirit accelerate. Wacha Roho Mtakatifu ainue. Wacha Roho Mtakatifu accelerate. Mkubalie tu Roho Mtakatifu. Mambo mengine tunafanya si ni kwa sababu ametuwezesha. Let the Holy Spirit accelerate your speed. Let the Holy Spirit accelerate your speed. Let the Holy Spirit accelerate your speed. Yes, yes, it is happening. Yes, it is happening. Yes, it is happening. It is happening. It is not by power, not by might, but by the Holy Spirit. Speed up! Speed up, speed up, speed up, speed up, speed up. In the name of Jesus. Oh, hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Feel the presence. Feel the presence of the Lord. Hisi huo uwepo wake Mungu, maana ako mahali hapa. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Unganisha mikono yako sasa tunapoleta mtumishi wa Mungu Elizabeth Nyambura kwa madhabahu pamoja na kalimani wake katika jina la Yesu. Karibu Elizabeth Nyambura. Makofi kwa Yesu, si kwake sasa, makofi kwa Yesu. Simama mahali hapa, ningependa kuuliza kama tuko na wageni. Wewe ni mgeni, hujaingia tena hapa, inua mkono wako.
Nionyeshe tu, you are a visitor, you came today, nionyeshe na mkono wako. Mahali popote ulipo, inua mkono tu. Asante, naona mkono pale. Tafadhali, baada ya neno hili nitakupa nafasi, usiondoke. Tunaelewana? Barikiwe sana kwa sababu ya kuja. Tumkaribishe tena kwa makofi. Naomba nipate Karimani wangu wa Rugogo. Karimani wa Rugogo. Oh, Philip. Asante. Move on. Amen. Basi Mwathani Jesu arogocwo. Mwathani Jesu arogocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩngenete nĩ Ngai. Siku ya leo, asubuhi ya leo nimefurahi kwa sababu ya Bwana. Nĩ ũndũ wa kũndua mwana wake. Ni kwa sababu ya kunifanya mtoto wake. Ndĩna ngatho nĩ ũndũ wa ũtongoria wa kanitha ũyũ. Niko na shukrani kwa sababu ya uongozi wa kanisa hili. Ngaheo kwĩtĩkĩrĩka mũthenya wa ũmũthĩ nũgame mbere ya Ngai. Nikapata kibali kusimama siku ya leo mbele za Bwana. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana wetu apewe sifa. Rũciũ ũngĩ nĩ ageithio nĩ wathuku. Ambia mwingine wamesalimiwa na wathuku. O ũrĩa we ũnjĩtaga. Jinsi unavyoniita. Nĩ ũndũ ndĩna marĩtwa maingĩ. Ni kwa sababu niko na majina mengi. No ũrĩa wa mana wa kũgegania. Lakini jambo la kushangaza. Atĩ ona hetwo marĩtwa macio maingĩ. Ya kwamba hata ingawa nimepatiwa majina mingi. Koma ndaheaga mũndũ gĩtĩo. Hiyo majina haipe heshima. Na mbere. Kama sijaendelea. Ndirĩ nyiki nyũmba ya Ngai. Ndirĩ nyiki nyũmba ya Ngai. Niko peke yangu katika nyumba ya Bwana. Nĩ tondũ mũirĩtu wakwa arĩ gũkũ. Msichana wangu wako mahali hapa. Arũgame tu amwĩke ũguo. Asimame na ainue mkono. Nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na ili tukapate kuendelea. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana wetu apewe sifa. Ndĩrenda kũhe Karimani wakwa. Ningetaka kumpatia mkarimani wangu. Nĩgetha tũhote gũtwarana nake. Na ili tukapate kuendelea pamoja na yeye. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana wetu apewe sifa. Ndĩna kiugo kĩa Ngai. Niko na neno la Bwana. Kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa. Ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Rĩrĩa nderirwo nĩ ngũthoma. Wakati niliambiwa kwamba nitasoma. Ngai tu no andeithirie na akĩhe kiugo. Mungu alinisaidia na akanipa neno. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndugu na dada yangu. Kiugo gĩkĩ kĩ haha nĩ ũndũ wakwa nawe. Neno hili liko hapa kwa sababu ya minajili yako na wewe. Na ithuĩ tũigue wendo wa Ngai. Na tusikie kadri alivyo mapenzi ya Bwana. Kĩongo gĩakwa nĩ kuuga atĩ ũhoro wa gwĩtwo nĩ Ngai. Mwongozo wangu ni kuhusu kuitwa na Mungu. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana wetu asifiwe. Ngai mũrũ ithe witũ atũgeithie. Bwana asifiwe. Amen. Kanisa Bwana asifiwe. Kanitha Ngai agocwo. Bwana wetu ainuliwe. Ngai witũ ambarario. Kwa majina naitwa Philip wa Rugongo. Rĩtwa nĩ Philip wa Rugongo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na nĩmoneki Jesu nĩ Mwathani. Amenisamehe dhambi na makosa. Akĩmũrekera mehia na mahĩtia. Na amenifanya kiumbe kipya. Akĩmũtua kĩumbe kĩerũ. Namshukuru kwa sababu ya kunipenda. Ena gĩkeno nĩ ũndũ wa kwendwo. Na ananiwaza mawazo mazuri. Nĩkĩo arĩ handũ hega. Katika jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mungu awabariki sana. Ngai amũrathime. Amen. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana wetu apewe sifa. Nĩngwenda gũtena ihinda. Bila kupoteza wakati. Nĩngwenda tũtonye thĩinĩ wa Biblia. Ningetaka tusome katika Biblia zetu. Na ithuĩ nĩtũgũthoma thĩinĩ wa Thamaki 19. Na tutasoma katika kitabu cha Wafalme 19. Wa mbere. Wa kwanza. Thamaki 19. Wafalme wa kwanza 19. 19. Mũrĩitha witũ wĩna ya Kiswahili. Kiswahili. Yeah. Tusome. Wafalme wa kwanza. Mlango wa 19. Baba wa Irimo nikupatie hii tusomee na Kikuyu. Kama yako ni ya Kikuyu. Wafalme wa kwanza 19. Aya ni ya kwanza. Ya 19. Aya 19. Biblia inasema hivi. Basi akaondoka huko, akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake. Na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Elia akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake. Naye akawaasha ng'ombe, akamfuata Elia mbio. Akasema, nipe ruhusa na kuomba, nibusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi
nitakufuata. Akamwambia, enenda, rudi, ni nini niliyokutendea? 21. Akarudi akiasha kumfuata, akatoa lile jozi la ng'ombe, akawashijia, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakara. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Tuthomere na Gikuyu. Baba Irimo. Athamaki wa mbere 19. Tondu ucio agikiuma kuu agithii agikora Elisha wa Shafatu agicimba na ndegwa ciohereirio ciohanĩtio igĩrĩ moha 12 aciumĩte thutha, nake we mwene arĩ hamwe na acio na icio cia rĩoha rĩa 12. Nake Elija akĩgera harĩ we akĩmũikĩria nguo yake ya igũrũ, nake Elisha agĩgĩtiga ndegwa akĩrũmĩrĩra Elija na ihenya, akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũreke thiĩ ngamumunye baba na maitũ njoke ngũrũmĩrĩre. Nake Elija akĩmwĩra atĩrĩ, coka, kaĩ ngũgirĩtie naki? Akĩhũndũka oimĩte kũmũrũmĩrĩra, akĩnyita ndegwa 2 ciohanĩtio na mĩtĩ ya ngingo, agĩcithĩnja, akĩruga nyama ciacio na mũtĩ ya mĩnyamũ ĩrĩa yarutagwo wĩra nayo, akĩhe andũ arĩa marĩ nake, nao makĩrĩa. Thutha wa ũguo agĩũkĩra akĩrũmĩrĩra Elija akĩmũtungatĩra. Haleluya. Haleluya. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana wetu apewe sifa. Nĩtwaigua kiugo kĩa Ngai. Tumesikia neno la Bwana. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asubuhi ya leo. Ũhoro wa gwĩtwo nĩ Ngai. Kuhusu kuitwa na Mungu. Nĩgetha tũkamũtungatĩre. Na ili tukamtumikie. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana wetu apewe sifa. Kiugo kĩa Ngai kirauga atĩrĩrĩ. Neno la Bwana linasema. Elisha wa Shafatu nĩ kũrĩma arĩmaga. Elisha wa Shafatu alikuwa analima. Na ndegwa ciake. Na alikuwa analima na ndume zake. Igĩrĩ. Ambazo zilikuwa zimefungwa 2. Na alikuwa zimefungwa katika 12. Bwana wetu apewe sifa. Lakini wakati Elija alikuwa anapitia pale, akamrushia nguo. Lakini Biblia inasema ati akamvalisha vazi. Bwana wetu apewe sifa. Nimekuja kukuambia asubuhi ya leo lazima tuamke tumtumikie Bwana, na ili Mungu atupeleke hatua zingine. Bwana wetu apewe sifa. Neno la Bwana linasema wakati alirushiwa vazi, akakimbia akamfuata, akamwambia, wacha nirudi nikambuzu mama na baba yangu. Bwana wetu apewe sifa. Lakini akamwambia, mimi nimekuzuia na nini? Nake akajibu, akashika ndume zake akazichinja. Bwana wasifiwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba zile miti ambazo zilikuwa zimefunga ng'ombe, alipomaliza kuchinja ng'ombe, Biblia imesema ya kwamba akakatakata yale zile miti. Bwana wetu apewe sifa. Nimekuja kukuambia kwamba siku ya leo lazima ukubali kuchinja ng'ombe na kukatakata ile miti ambayo inavurutwa. Kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ, neno la moda siku ya leo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nataka kukuambia Ngai eho nĩgetha akwarĩrie. Mungu wako kwa sababu ile akunene. Wewe hau
Pengine uko mahali pale uturaga tu othenekaga, unaishi kuhangaika, uturaga tu unyitete o mirao, unaishi kushika tu miti. Mbona mwana wa ithe witũ ndoka gukwĩra atĩrĩrĩ, lakini nimekuja kukuambia hĩndĩ ĩrĩa Elisha athiaga na mũraũ rĩ, wakati Elia alikuwa anaenda na yule na ile acumĩte thutha rĩ, akiwa amefuata ndanarema na mũraũ, ndanarema na mũraũ, mimi nishailima na hiyo kitu, ndimumĩte thutha, nilikuwa nimeifuata. na mũndũ anyitaga na moko make merĩ, mtu anaishika na mikono yake miwili. ona rĩu tũngĩthiĩ gwitũ no nguonie mũraũ, hata sasa hivi tukienda kwenu naweza kukuonyesha, nĩ tondũ baba witũ ndarĩ atĩ, ni kwa sababu baba yangu Mwathani Jesũ hajaitupa. arogocwo. Bwana wetu asifiwe. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, Lakini kwa hivyo wakati ulio katika hĩndĩ ĩrĩa kazi, wĩ ũracimba, wakati unashiba, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, nimekuja kukuambia ũrĩ na mathĩna kuna mashida ũgũcemania namo, ambayo utakubona na nayo. ngwĩre atĩrĩrĩ, Na nikwambia ya kwamba ona Elisha hĩndĩ ĩrĩa athiaga na mũraũ, wakati Elisha alikuwa analima aumĩte thutha nĩgetha acimbe, akiwa ameifuata ili ona ashimbe, mĩraũ ĩrĩa ĩrĩmagĩra mbembe, ile ambayo inalimia nĩ kwĩna mahindi, mũraũ wa kũrĩmĩra, kuna ile ya na nĩ kulimia kũrĩ na mũraũ wa na gũcimba. kuna ile ya kushibua. Mwathani Jesũ Bwana wetu arogocwo. apewe sifa. Kinya we ũnyitĩte mũraũ Wakati ũcio, umeishika ndũngĩgĩa na ihinda rĩa kũũrekia, hauwezi nĩ kuishiria, tondũ waũrekia rĩ, sababu ukiashiria nĩũkũmunya mbembe. inaweza ng'oa Mwathani mahindi. Jesũ arogocwo. Bwana asifiwe. Ngai witũ arotũgĩra. Bwana wetu ainuliwe. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, nimekuja kukuambia mũthenya wa ũmũthĩ, siku ya leo, nĩgwĩtwo wĩtĩtwo nĩ Ngai umeitwa na Mungu o ũguo ũtariĩ, jinsi ulivyo. kana we mũthuri, Kama wewe ni kana we mzee, mũtimia, wewe ni kana mama, we mwana yuthi, wewe ni kijana, nĩkũrĩgwĩtwo nĩ Ngai. Mungu amekuita. Na no nginya wĩtĩkĩre, Na lazima ukubali. ũthĩnje ng'ombe, Uoshe ng'ombe. warĩkia gũcithĩnja, ukimaliza kuzishija, ũcine kinya macoki macio. Mwathani Jesũ arogocwo. Bwana wetu apewe sifa. Nĩ ndĩrahanyũka mũrũ wa ithe witũ. Mungu akubariki. Ngai witũ aromũrathima. Mungu awabariki. Ndihotaga gũthiĩ kahora, no Ngai nĩ akũndeithia. Mungu atanisaidia. Mwathani Jesũ arogocwo. Bwana wetu apewe Ndoka sifa. gũkwĩra atĩrĩrĩ, Nimekuja kukuambia ũmũthĩ siku ya leo nĩtũgũcina mĩraũ, tutashoma hiyo ona no mama, tũgũthĩnja ng'ombe tutashija ng'ombe icio iragiria tũtungatĩre ambazo Ngai. zinatuzuia kutumikia Bwana. Elija ndegwa ciake, Elisha akashija ng'ombe zake agĩcoka agĩatũranga mĩtĩ ĩyo ngũ. na akakata hiyo miti, No mũthenya wa ũmũthĩ lakini rĩ, siku ya leo nyonaga macoki makoragwo irĩ cuma. naona hiyo kitu inakuwa ni shuma. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, Nimekuja kuambia nĩ kũrĩ gwĩtwo rĩngĩ nĩ Mwathani. kuna kuitwa tena mara We tena na Mungu. ũtũrĩte hau, Wewe umeishi mahali rĩngĩ pale gwaku kũrĩ na maũndũ maritũ, na pengine unapitia ũkagererio katika mambo maũndũ mazito, mahana mwaki. mambo ambayo yanakaa kama moto. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Nimekuja kũrĩ kukuambia na Ngai wa ihinda kuna Mungu wa rĩngĩ, mara tena ũcio wonire Elisha ambaye alimuona atĩ Elisha nĩararuta wĩra mũritũ na akaona kwamba wa anafanya kũnoga kazi nzito, gũtũũra thiaga na na ndegwa. kwa sababu alikuwa anaenda na ng'ombe, Elija akĩhĩtũkĩra harĩ we, Elija akapitia mahali alipokuwa akĩmũhumba nguo. akamvarisha vazi. Mũthenya wa ũmũthĩ, Siku ya leo Ngai witũ arĩ gũkũ, Mungu ako mahali nĩgetha hapa we akũhumbe nguo, ili akuvarishe akũrute vazi, nguo ĩyo ũtũrĩte nayo. akutoa hiyo vazi ambayo umeishi nayo. Mwarĩ wa ithe witũ, Ndugu na dada yangu, ndiũĩ gwaku ũrĩa ũikaraga, ndiũĩ gwaku ũrĩa sijui ũikaraga, kwako venye unaishi, no ndoka gũkwĩra lakini atĩrĩrĩ, nimekuja kana kukuambia we mũtimia wa ndigwa, kama wewe ni kana we single mother, haijalishi kama wewe ni single kana mother we na mũthuri, ama uko na mzee, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, nimekuja kukuelezea kũrĩ na ihinda rĩngĩ rĩa kũhumbwo nguo. kuna wakati mwingine wa kuvalishwa Nguo ya vazi, Mwathani nĩ ya riri, nguo ya Mwathani nĩ ya riri, vazi ambayo ni ya utukufu, nĩ ũndũ wĩtĩkĩra kũhumbwo, kwa sababu ukikubali kuvalishwa Ngai agũgũtwara rebu wewe ĩngĩ. Mungu atakupeleka hatua Mathĩna nyingine, rĩngĩ nĩ mokaga, wengine mashida ta macio inakuja makoragwo na Elisha kama yaliyokuwa na hĩndĩ Elisha ĩrĩa athiaga na ndegwa ciake, wakati alikuwa anatembea na ng'ombe nĩ ũndũ zake, kinya ndegwa ikĩrĩma rĩ, lakini hata wakati ng'ombe zilikuwa zikilima ciohetwo kanua, zinakuwa zimefungwa ona mdomo, kinya we mwene ũciumĩte thutha hata rĩ, wewe ambaye nĩ umezifuata ũnogaga mũno. wewe unachoka sana, Tũtuna twekĩraga gambuti. ni kwa sababu unavaa Mwathani kambuti. Jesũ arogocwo. Bwana ainuliwe. Ndĩroka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Nimekuja kukuelezea hau ũikĩtio, mahali ambapo mũrũ umetupwa. na mwarĩ wa ithe witũ, Ndugu na dada yangu, rĩngĩ ũtũrĩte na gambuti, pengine umeishi na gambuti, moko maku mũndũ ethaga kinya kĩndũ gĩa kũharũkia moko, mikono yako umetafuta nĩ kitu ũndũ wa ya kũnyita kuvalia mũraũ. na ili ushike Mwathani miti Jesũ sana. arogocwo. Bwana wetu apewe sifa. Atĩrĩrĩ kanitha wa Ngai, Nimekuja kuambia Yesu kanisa, nĩ arenda gũtuohora, Mungu anataka na kutufungua, kiugo kĩrĩa ngũkwĩra atĩrĩrĩ,
na neno lile ninataka kuambia, cinamira murona mwari wa ithe witũ, katakata hiyo miti ndugu na dada yangu, gucinamira wakati wa kukata hinya na hoti wa Ngai, ili upate kuona utukufu wa Bwana. Elija atekerire gucina, wakati Elisha alishoma na ri akinyokirie ikinya, ndipo alipata kukata hatua nyingine, akakibia akinyera Elija, amfikie Elija. kiugo kia Ngai kirauga atiriri, Biblia imesema agetigana na mathina, akaachana na mashida, na atiganire na mathina, wakati aliachana na mashida, gutungatira Ngai, alianza kumtumikia Bwana, agetungatira Ngai, akamtumikia Bwana. Ukisoma kiugo kia Ngai kirauga atiriri, ukisoma Biblia inasema aringire ciama nyingi, alifanya miujiza mingi Elija ũrĩa wamũikĩirie nguo kuliko Elija ambaye alimvalia vazi. Jesu arogocwo. Bwana wetu apewe sifa. Toguo wiki kanitha wa Ngai, toguo wiki kanitha wa Ngai. Hivyo tu kanisa la Bwana. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nakwambia ya kwamba wewe nĩwe kĩrĩa gĩkuohaga, wewe ndiye unajua kenye wewe kinakusumbua, nĩwe ũĩ mathĩna marĩa wĩ namo, wewe ndiye unajua yale matatizo niĩ unayopitia. ndingĩmenya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Mimi siwezi jua, ona reverend witũ ndangĩmenya, hata mchungaji wetu hawezi jua. ona ko tuoka na tũmwĩre marĩa twĩ namo, Sasa tukija tumwambie yale tunayoyapitia, nĩegũtũrutanĩria mathĩna macio, atatusaidia kutoka katika no zile shida. ũngĩtũrora na tũiguĩre tha rĩ, Lakini akikuangalia, kukutazama na na kuhurumia tũhumbe nguo ĩngĩ rĩ, na kuvalisha vazi no Jehova lingine, Ngai witũ, Bwana wetu Mwathani Jesu arogocwo. Bwana wetu apewe sifa. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, Asubuhi ya leo Ngai ũtũũraga muoyo, Mungu anayeishi ndoka hai, gũkwĩra atĩrĩrĩ, nimekuja kukuambia kĩroko kĩa ũmũthĩ, asubuhi ya leo, Ngai witũ nĩoĩ kĩrĩa gĩgũthĩnagia. Mungu wetu anajua kenye Mwathani Jesu arogocwo. Bwana wetu asifiwe. Ngai nĩoĩ kĩu Mungu kĩragũthĩnia, anajua kenye kana kinakusumbua. nĩ gwaku mũciĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe Mungu witũ, anajua kwenu Ngai nyumbani. witũ nĩaramenya kĩrĩa Mungu kĩragũthĩnia, anajua kenye ona kana kinakusumbua. nĩ itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, Hata katika Ngai jiji hili witũ nĩoĩ kĩrĩa Mungu kĩragũthĩnia, anajua kenye ona kinakusumbua. kana nĩ mawĩra-inĩ, Hata kama ni Ngai kazini, nĩaramenya, Mungu wetu anajua, nĩaramenya nĩkĩ anajua kĩragũthĩnia, kenye kinakusumbua. nayo nĩ atĩrĩrĩ, Lakini ni ya kwamba ĩtĩkĩra gũcinamĩra kumbali kushoma ile miti nĩgetha ona hinya na ũhoti wa Ngai na ilione nguvu na uwezo wa Bwana. wacinamĩra Ushome ile bidhaa, nguo, ũkũhumbwo nguo, utavalishwa vazi. andũ moranagia atĩrĩrĩ, Tuanze kuulizana, ũyũ no mama ũrĩa, huyu ni yule mama, ũyũ no ndugu ĩrĩa, yule ni yule Mwathani Jesu arogocwo. Bwana wetu apewe Ndoka sifa. gũkwĩra atĩrĩrĩ, Nimekuja kukuambia ona Ngai ũroka kũgarũrĩra mũtũũrĩre, na Mungu anakuja nĩ ũndũ kubadilisha kiugo hali kĩa yako. Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, Bwana ni asema, atĩ Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũrĩnagia, Mungu anajua kenye kinatusumbua, nĩoĩ kĩu kĩragũthĩnia, anajua kenye ona kinakusumbua, nĩoĩ kĩrĩa hata gĩthĩnagia, mimi najua kenye mũrũ na kinanisumbua. mwarĩ wa ithe witũ, Ndugu na dada kĩrĩa yangu, gĩthĩnagia ti kĩo gĩgũthĩnagia. kenye kinanisumbua ndio Mwathani Jesu kinakusumbua. arogocwo. Bwana wetu apewe Gĩkĩ sifa. gĩathĩnagia ũkĩhoya mũthuri, Pengine unajisumbua ukiomba mzee, nakĩo gĩathĩnagia akĩhoya mũtimia, pengine naye anajisumbua ukiomba ũkĩathĩnagia bibi yake, akĩhoya ciana, wengine wakiomba watoto wao, ũkĩathĩnaga akĩhoya tonga mũnene. wengine naye akiomba No mtoto ndĩrenda wake. gũkwĩra atĩrĩrĩ, Lakini nimekuja macio kukuambia mothe baba nĩamoĩ, yote Mungu no anayajua. magakĩhotwo nĩ atĩrĩrĩ, Ukweli ni ya kwamba Ngai witũ ndarĩrekothirĩra thĩna-inĩ ũcio. Mungu hatakubalia uishie katika yale matatizo. Tũraririkana hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ Erodoreti, Mimi wakati nilikuwa naishi Eldoret, hĩndĩ ĩrĩa twahũrirwo na tũgĩthĩna mũno, wakati tulipigwa tukahangaishwa sana, ndirikanaga to twatwarirwo kanitha-inĩ, nilikumbuka kwa sababu tulipelekwa no kanisani, nĩndarĩrĩire kĩgongona arĩ na arĩ ithe witũ, nililia kwenye madhabahu, kĩũria Ngai wakwa atĩrĩrĩ, nauliza Mungu wangu, Ngai ndũrĩte ngũtungatĩire, nimeishi ni kukutumikia, ndathire nyũmba yaku Mwathani ndĩstande thiri, na nilienda katika nyumba yako na nikiwa Ngai ũkangereria thĩna ta ũyũ. na sijaipitia katika matatizo kama haya. Mwathani Bwana wetu apewe sifa. ũguo thĩna ũcio nĩ ũngĩokire, Kwa hivyo shida hii inaweza kuja, nĩgetha Ngai andute Erodoreti, na ili Mungu anitoe Eldoret, nĩgetha Ngai andehe na gũkũ, Mungu anilete mahali nĩ hapa ũndũ wa mũthenya wa sababu ũmũthĩ. ya siku ya leo. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana wetu apewe Ngai sifa. nĩekaga ũndũ mũrũ na mwarĩ wa ithe Mungu witũ, anaweza fanya ona jambo, no ũgererio mathĩna hata mothe, anaweza pitia katika matatizo, nĩgetha we mwene na ili rĩ, wewe
mwenyewe ugacira kinyo honokio ine ukapata kusimama imara katika wokovu. Bwana wetu asifiwe. Wacemania na ucio ungi ukipatana na mwingine akuhe thina uria agereire akikupatia matatizo yake ukonaga ni munini unamwambia kwamba hiyo ni kidogo. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana wetu asifiwe. Tiga nĩ Ngai tũtingĩraina mũthenya wa ũmũthĩ. Huko ni Mungu atugeiba siku ya leo. Kanisa ya Bwana. Jesu nĩ aragwĩta ũmũthĩ. Mungu anakuita siku ya leo. Tigakwĩhe ihoto ciaku. Wacha kujipatia jisababu. Ukirete hau na mathĩna maku. Ukirete na mathĩna maku. Umekuja ukiwa na matatizo yako. Menyithia tu Mwathani. Mjulishe Bwana. Nĩ ũndũ nĩ aramamenya. Mungu kwa sababu yeye anayajua. Ona akinya rĩ. Na atakapofika. Na gũgũcenjia. Atakubadilisha. Mwathani Jesu arogocwo. Watu asifiwe. Na oinaga rwĩmbo rwerũ. Na wimbe oinaga rwĩmbo rũrĩ muoyo. Wimbe ulio hai. Na ndungata ya Ngai Juthufu. Na mtumishi wa Mungu Yusufu. Hĩndĩ ĩrĩa arĩ kamwana kanini. Wakati alikuwa kijana mdogo. Biblia yugaga arĩ mwanake mũthaka. Biblia inasema kwamba alikuwa kijana mrembo. Nĩ kwarĩ gwĩtwo. Lakini kulikuwa na kuitwa. Nĩ tondũ Ngai nĩ amenyaga. Ni kwa sababu Mungu alikuwa anajua. Atĩ mũthenya ũmwe. Ati siku moja. Yusufu agatuĩka mũnene wa bũrũri wa Misri. Yusufu atakuwa mkubwa katika nchi ya Misri. Bwana wetu apewe sifa. Wakĩukĩra thĩinĩ wa kĩambĩrĩria. Katika kitabu cha Mwanzo 41 14 aya 14. Tucoke tuthie 41. Alafu tuende 41. Tuthome oyo 41 tuthome 41 42. Kitabu cha Mwanzo 41 14 aya ya 14. Ruke tena uende 41 42. Biblia inasema hivi: ndipo Farao akapeleka watu akamuita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kaingia kwa Farao. Aya 41 inasema, Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Kiambĩrĩria 41:14. Nake Firauni agĩkĩrekania agĩtithia Yusufu, nao andũ makĩmũgĩra narua mamũrute kũu korokoro-inĩ. Nake Yusufu akĩnyihia akĩruta nguo ĩrĩa ehumbĩte, agĩgĩthiĩ agĩkinya Heftown. 41 42. Hau 41 uthie 41 weyo uthie 41 42. Karibu hapa kuna giza kidogo. Firauni agĩkĩruta gĩcũhĩ kĩa rũũri rwake guoko, agĩgĩkĩra guoko kwa Yusufu na akĩmũhumba nguo cia gatani njega, agĩcoka akĩmwĩkĩra kĩrengeri gĩa thahabu ngingo. Bwana wetu apewe sifa. Nitwaigua horo wa Juthufu. Tumesikia kuhusu Yusufu. Juthufu ni agerire maũndũ maritũ mũno. Yusufu alipitia katika mambo mazito.
akimenwo ni ariũ a ithe, akashukiwa na ndugu zake. Na hĩndĩ ĩrĩa amenagwo, na wakati alishukiwa, Ngai no amenyete Mungu alijua tu ati ono agatuĩka mũthamaki, ya kwamba atakuwa mfalme, ono agatuĩka barothi, atakuwa ambassador. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana wetu asifiwe. Andũ acio magĩkĩrwo kĩũndũ gĩa kũmũmena, hao watu wakawekwa jambo la kumshukia, kinya magĩkinya handũ makĩmũikia irima-inĩ, na ikafika wakati wakamweka katika tundu, makĩmũruta nguo yake ya igũrũ, wakamvua nguo yake ya juu. no hĩndĩ ĩrĩa mamũrutire rĩ, wakati walimvua, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Biblia imesema atĩ we nĩageririe gũthaitha aria ithe mũno, yeye alijaribu kuwasihi ndugu zake, nĩageririe kũmathaitha, alijaribu kuwasihi kumweka ũru, wasimufanye vibaya, no matigana kũigua, lakini hawakusikia. Ngai ndangĩarekire maigue mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Mungu akakubali wasikie, nĩ tondũ nĩamenyete mũthenya ũmwe, kwa sababu walikuwa najua siku atĩ moja Juthufu nĩagatuĩka mũnene, Yusufu atakuwa mkubwa. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana wetu asepewe Kiugo kĩa sifa. Ngai gĩathiĩ na mbere na kuuga Neno la atĩrĩrĩ, Mungu limesema hĩndĩ ĩrĩa Juthufu athire na akĩendio, wakati wa Yusufu alienda na kaitwa, hakĩgĩa tu na shaitani, hakĩgĩa na shaitani, akawa na shetani. na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciria ũndũ ũcio rĩ, Lakini wakati nilikuwa natafakari, nyonaga Ngai nĩwe watũmire ũndũ ũcio wĩkĩke, naona ni Mungu alifanya hilo jambo nĩgetha litendeke, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na jina rĩgocagwo. la Mungu wetu lisifiwe. Nĩũndũ Juthufu nĩanyitirwo agĩikio korokoro, Wakati Yusufu aliwekwa nĩ ũndũ gerezani, mũtumia wa mũthamaki augire nĩarathaka nake, Biblia inasema mfalme akasema anacheza na agĩikio yeye, korokoro. akawekwa Ndĩrona gerezani. Juthufu akĩrĩra arĩ korokoro, Yusufu akalia kwa arĩ na ithe gerezani. witũ korokoro ti kwega, Gerezani sio kuzuri, onakorwo ndirĩ ndanyitwo ngĩikio kuo, hata kama sijaishikwa na kuwekwa pale. arĩa manaikio Wale ambao washaiwekwa ndĩreroragĩra kinya TV-inĩ, tunawaona mpaka kwa TV, makiuga rĩngĩ maikirio na ũndũ ũtarĩ wa ma, wanasema kwamba wamewekwa kwa kizingizio, onakorwo kũrĩ maikagio nĩ ũndũ wa ma hata rĩ. kama kuna wengine wanapelekwa pale kwa sababu Juthufu wakiwa na aikirio hatia. korokoro-inĩ, Juthufu aikirio korokoro-inĩ Yusufu akawekwa kwa gerezani nĩ ũndũ wa ũndũ atekĩte. kwa sababu ya mambo ambayo hakuwa Mwathani ametekeleza. Jesu arogocwo. Bwana wetu asifiwe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa Nataka ũmũthĩ, kukuambia asubuhi ya leo, Juthufu arĩ thĩinĩ ndaigana gũkira, Yusufu akiwa ndani hakunyamaza, akiraga akamenya Ngai ũcio ũrandutire irima, alikuwa anajua Mungu aliyenitoa kwenye shimo, ona ũmũthĩ nĩ wakũnduta hata korokoro-inĩ. siku ya leo atanitoa Ndoka gerezani. gũkwĩra atĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe Nimekuja witũ, kukuambia kwamba ndugu na wewe dada, ũthinĩkanĩtio nĩ andũ anyu, wewe ambaye umetupwa na watu wenu, ũgathinĩkanio nĩ arĩa makũrigicĩirie, umetupwa na wale ambao wamekuzingira, ũgathinĩkanio nĩ kinya njirani yaku. umetupwa na mpaka jirani yako. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Nimekuja kukuambia Ngai ndekũreka ũthirĩre korokoro. Mungu hatakubali uishie mahali pale. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana wetu asifiwe. Ngai akĩreka mũthamaki arote, Biblia inasema kwamba Na gu- Mungu akamfanya na gũkĩaga mfalme wake mũndũ ndoto. ũngĩ ũngĩtaũra, Na siku gũkĩaga mũndũ ũngĩ ũngĩataũrire. kukakosa mtu ambaye anaweza changanua. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Biblia inasema ya kwamba mũthamaki agĩtũmana, mfalme akatumana, akiuga Juthufu agĩrwo akasema korokoro-inĩ. Yusufu aitwe gerezani. Nĩ ũrona Juthufu akĩgĩrwo korokoro, Unaona Yusufu akiitwa na gerezani, hĩndĩ ĩrĩa etagwo rĩ, wakati alikuwa anaitwa, ngoro yake ndamenyaga nĩkĩ lakini areterwo. katika moyo wake hakuwa anajua ni nini Ndĩrona mwanake kinaendelea, ũrathiĩ na ihoru, lakini akaenda akiwa na hofu. na kiugo kĩa Ngai kĩrauga Lakini atĩrĩrĩ, Biblia inasema rĩrĩa aiguire nĩ aretwo rĩ, wakati alisikia kwamba anaitwa, kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩrĩrĩ, Biblia imesema, Biblia ya thimũ-inĩ ĩrauga atĩ akĩamba kwenja nderu. Biblia inasema kwamba akanyoa ndefu. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ rĩngĩ njera mandarakĩenjwo, Kwa sababu nĩ tondũ njera no kinya inenehe nderu ciake, kwa sababu akiwa gerezani lazima zingekuwa kubwa. akĩrora akĩona no kinya ndĩtherie, Akasema kwamba lazima nijitakaze gũcoka gũthiĩ kwĩ mũthamaki. ili niende kwa mfalme. Kiugo kĩrauga akĩruta nguo iria arĩ nacio, Biblia inasema kwamba akavua zile mavazi aliyokuwa agĩkĩra nayo, nguo ĩngĩ. akavaa vazi ingine. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana wetu apewe Mũndũ sifa. njera mũndũ aikaraga na nguo cia Kwa njera, sababu gerezani mtu anakaa na nguo nguo za ciake gerezani. nĩ arutĩte na agaciga handũ. Hizo walikuwa wamevaa kama mahali. Ndokorwo mũrũ na mwarĩ wa ithe Nimekuja witũ, kuelezea ndugu na Ngai dada, arogũteithie na ndaithie, Mungu akusaidie na nĩgetha anisaidie. tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda. Tujue jinsi Nĩ Mungu ũndũ Jesu anavyotaka. witũ nĩ aroka gũtwĩta, Kwa sababu Mungu anakuja no kinya kutuita. enje nderu mũrũ na mwarĩ wa ithe Lazima witũ. unyoe ndevu ndugu na Arĩa dada ithe yangu. witũ maroria
mararia atiriri dada zetu wanauliza ndevu na totire tunanyoa ndevu na hatuna. Mwathani Jesu arogocwo tupewe sifa. Kwera atiriri nimekuja kukuambia ndevu cia aina nyingi kuna ndevu za aina mingi iria ikugiria wagirire we mbere ya muthamaki ambazo zinaweza kukufanya usiwe na kibali mbele za Bwana. Kwenja ndevu na kuhumba nguo ri sababu ya Yusufu kunyoa ndevu na kuvaa nguo kiugo kia Ngai kirauga atiriri kwa sababu akirogama mbere ya muthamaki akasimama mbele ya mfalme nake muthamaki akimwira atiriri na mfalme akamwambia kuma umothe kuanzia siku ya leo nimekufanya muangalizi ndagotua barothi nimekufanya barozi wakwathanaga bururi uyu wothe wa kutawala nchi hii ikiwa yote. Akauga atiriri Biblia imesema gutire mundu koya guoko hata hakuna mtu atakainua mkono kana wake kinyokie kuguru ama apige hatua. Yusufu ataugite Wewe Yusufu kama hujasema gukwira atiriri au kuambia ya kwamba Yusufu gwetigira Ngai kwa sababu ya Yusufu kumheshimu Bwana muthamaki akiruta nguo hata mfalme akavua vazi akimehumba Yusufu akavalisha Yusufu agicoka akioya kirengeri pia akachukua mkuvu akimuhumba. Mwathani Jesu arogocwo akiruta mbete yake akatoa pete yake na ritwa ria muthamaki. Mwathani Jesu arogocwo rucini rwa umuthi siku ya leo itikira gwitwo kubali kuitwa muthenya ta wa umuthi sababu ya siku kama ya leo Yusufu riritirwo kwa sababu Yusufu alipoitwa akihonokia andu ao akaokoa watu wao akihonokia indo ciao akaokoa vitu zao akimutua mundu munene akamfanya mtu mkubwa. Jesu arogocwo Bwana asifiwe. Ngai nĩendaga gũtũma mũrũ na mwarĩ wa ithe Mungu anataka kutuma ndugu na dada yangu gũtũũra gĩtindo-inĩ gĩa kwĩnyarara utoe katika hali ya kujidharau. Ukira mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ inuka ndugu na dada yangu kinyarara ũngĩkĩra nguo ya kwĩnyarara ukivaa nguo ukivalishwa nguo ya kujidharau mũndũ ũcio atũũraga ena thĩna huyo mtu anaishi akiwa na shida nĩ ũndũ hĩndĩ ciothe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wakati wote ndugu na dada mũndũ hĩndĩ ĩrĩa araumagara wakati unatoka kinya andũ ta maramenya hali ĩrĩa arahĩtũkĩra hawezi jua mahali ambayo utapitia. Bwana asifiwe. Ona wokĩra na ũrũgame lakini ukisimama Mwathani arenda gũkũhumba Mungu anataka kukuvarisha nguo njega nguo ya honokio nguo ya wokovu nguo ĩna ũthingu nguo iko na utakatifu mũtũũrĩre Ngai akũgarũrĩra mũtũũrĩre Mungu abadilisha hali yako. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nakwambia ndugu na dada yangu Ngai witũ agĩkũhe ciana njega mũno Ngai agĩkũhe ciana njega mũno Mungu akupatia watoto wazuri sana mũru ũgĩtonyerera ho roho mũru ũgĩtonyerera lakini roho mbaya akawaingilia nĩgetha we ũtũũre ũrakaraga na ili wewe ukaishi na makasiriko. Nimekuja kuambia siku ya leo twara igũrũ matu-inĩ nĩ aramenya Mungu akiwa juu mbinguni anaona na nĩ aroka nĩgetha akũririkane anakuja ili akukumbuke. Mwathani Jesu arogocwo Bwana wetu asifiwe. nĩ kiugo kĩa Ngai nafurahi sana kwa neno la Bwana ũrĩa ndanatũũra nyũmba ya Ngai maisha yote ambayo nimeishi katika nyumba ya Bwana ndaciragia atĩrĩrĩ nilikuwa nafikiria ndahonokete ndĩ kairĩtu kanini rĩ sababu niliokoka nikiwa msichana mdogo kama nĩ arĩheaga gĩtĩo ati shetani atakuwa ananiheshimu. Ni Jesu arogocwo. Bwana asifiwe. Atonyete wa Korinto Stade 3 niliingia katika kanisa la Wakorinto nikiwa Stade 3 na nikaishi katika maisha ya ujana lakini hakunipatia heshima. Jesu arogocwo. Bwana asifiwe. Nikakuwa mama lakini shetani hakuniheshimu. Nikaitwa mama shetani hakuniheshimu. Nikaitwa shosho hakunipa heshima. Hata siku ya leo naitwa maito. Bwana asifiwe. Ninataka kuambia ndugu na dada yangu ili usimame umwachie Mungu akuvalishe nguo ya kukuheshimisha. Bwana asifiwe. Hauwezi heshimiwa na shetani lakini heshima inatoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Tuishi katika chini ya damu ili neema ya Mungu wetu. Amesema ya kwamba hata tuashiria tuishe. Bwana asifiwe. Siku ya leo hatutaisha tutaendelea katika jina la Yesu.
kama shetani anatawala na anasema tutaisha, hatutaisha, tutaendelea kuhubiri Injili. Mungu anataka tufanye mambo mema. Napenda kumalizia, ndikwenda kumunogia, sitaki kuwashokesha, ndamutigera atiriri, namwashia kwamba tushone miti, tuone utukufu wa Bwana, kwa sababu kuna jambo Mungu anatenda, kuna jambo Mungu anatenda kanisa hili siku ya leo. Hata umekuja uko mgonjwa, hata uko umebeba mambo mengi, hapa umefanya uiname, umekuja kukuambia choma miti, choma miti. Wewe mzee mwenye ameokoka, Mwathani Jesu arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ wĩna riri, kwa sababu kana mũtimia mũhonoki, ona mũtimia mũhonoki, hata kama mama mwenye ameokoka, Mungu hawezi kukuashiria uishi. Bwana asifiwe. Utaenda mbali na ciana citũ, na watoto wetu, atumia aitũ, na mama wetu, na wazee wetu, tunaenda mbali katika jina la Yesu. Na Mungu akiwa juu mbinguni atuwazie mambo mazuri, mambo ya utukufu. Yesu akiwa juu mbinguni, kuna neno lilikuwa nasoma, lilikuwa nasema ya kwamba Yesu Mungu wetu akuhumbaga nguo ingĩ, anakuvalisha vazi lingine, ate nguo ya ugoci, vazi ya sifa. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana asifiwe. Kama unaona Mwathani akuhumbĩte nguo ingĩ, kama unaona kwamba Mungu akivalisha vazi ya mwĩrĩ ũmũrũ na mwĩrĩ wa Ithe witũ, ya ulimwengu, kuna nguo ingĩ ya riri, na nguo vazi lingine Ngai witũ ahumbanaga, Mungu wetu anavalisha. Ngai aramweka maũndũ mega kanitha wa Ngai. Mungu atende mema kanitha la Mungu. Reke tũtũũre tũrĩ athingu, wacha tuishi na utakatifu maitho-inĩ ma Ngai witũ, uso wa Bwana. Ũndũ nĩ kwĩra mũcukani atĩrĩrĩ, anatwambia ya shetani ya kwamba akorwo mũcukani ũranjikia irima, hata shetani kama unaniweka shimo, nĩgetha niĩ thirĩre gũkũ, na ili niishi mahali hapa, nĩrũgama rĩngĩ, no nitasimama mara tena. Yusufu akĩrũgama rĩngĩ, Yusufu akasimama mara tena, kinya ithe wake muona rĩngĩ, mpaka mara tena. Mungu awabariki. Rĩrĩa rĩothe tũgũtũũra twĩtigĩrĩte Ngai, tunapoishi tukimtumikia Bwana, tukenagia Ngai ũyũ, na tukimfurahisha Bwana, tigane Ngai witũ-rĩ, isipokuwa ni Mungu wetu. arĩ na arĩa Ithe witũ tũngĩathirire tene, Mungu ndio wetu tungeisha mapema. tirogirĩtio thire, Kenya kimekuzuia uishe, na nĩ Ngai ũkũnyitĩrĩire, lakini Mungu amekushikilia. marĩa mothe ũragerera, yale yote unayopitia, ũritũ kũrĩa wothe ũngĩkorwo ũragerera, yale matatizo unayopitia, Ngai witũ nĩoĩ, Mungu wetu anajua. Mwathani Ngai arogocwo. Bwana wetu asifiwe. Ngai amwe aramũrathima. Mungu wetu awabariki. Amen. Amen. Hallelujah. Tumpigie Bwana Yesu makofi zaidi ya hayo. Glory to Jesus. Tumpigie Bwana Yesu makofi zaidi ya hiyo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. God bless you so much. Thank you, Lord. Thank you, Lord.